Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pajoknon pu athepi amen enpon pen APHLC Central Committee Youth Wing atum pen chepatirpi ponsi alanglitum akemang Karbi Anglong jokvan nangpo pusi matha ponlo. Sonsi kedamtang Thangthang niphai 28 arni pen Bokajan LAC Borjan constituency along pen bike rally pangcheng ponlo. Lasonsi alanglitum vangbom vangbom pen pini arni an niphli mate 4 days nangplengtanglo. Pini an ke Baithalangso LAC along an humri dam rentilo. Karbi Anglong arlo LAC phli an setame humri ponlapji pusi akehai Sersing Bey, APHLC Central Committee Youth Wing General Secretary pen pachini pon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Daily News. Pini nangtum la bike rally kevang, kopi athe pen kopi akemang kedo si nangtum? Oh, la nangli nangkarju alam neli thakthe aphrang, aphrangsi ne Duar Amla CC committee keja kethe keding atum do-an aphan dak khei longri aphan chesong rapet, APHLC party along klemdam rapet abangphu songjapo so do-an aphan neli ahin pen alangphan kero pilo. Lapen nangli nangkarju alamthe, nangtum aphan pachini kangtung, lapen mate rat aphan pachini kangtung ke lahelo. Nelitum homosti mate constituency ka-visit asai nelitum dengponlo. Tarik 28 pen APHLC Central Committee pen ke pengkhar ateng pen nelitum APHLC Youth Wing Central Committee atum, alangtum alam arjusi nelitum homosti tin Karbi Anglong lapen NC Hill nelitum kahumri damji aphansi nelitum sai dengponlo. Labangso sai kedeng along nelitum amen kachirpon do, lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon pu athepi enponsi nelitum homosti do-an nelitum visit ponlo. Pi apotsi Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknon pu nelitum labangso topic mate labangso theme ke-enponlo. Lalo pulote pini arni Karbi Anglong itum chelangdam pulote Karbi Anglong ke kevir rang angdengsi itum do. Arjiding klui pen itum Karbi Anglong arat hemprek kemang, hemprek kehang ko-an ne kiti jang dolo. Itum sungpik khangjanglo laso hemprek kelongle pen ajok. Lasi labangso hemprek kelongle pen apot itum adet sungpik khangjanglo. Thirthip lapuson ning abangke lason avedetlo. Thirthip aning abangke itum along avedetlo. Lasi langdam pulo tangte Karbi Anglong lapen NC Hill ke lake Sixth Schedule aron pensi kachari. Labangso Sixth Schedule ta pini kepephuklok. BJP sorkar atum lapen sonasi National Party atum do-an ke la Sixth Schedule kepephuk akam loksi keklem. Seta Sixth Schedule halo itum inglong akhei aphan a-an vanlo. Mate keraikom-i aronlo lake. Labangso kethedung aronsi pini kepephuklok. Lasi laheihui langdam pen Karbi Anglong ke virtanglo pu nelitum chinidamsi non Karbi Anglong ke itum pejokvek nangji apotsi, itum Karbi Anglong pejokvek nangji apotsi nelitum Save Karbi Anglong mate Karbi Anglong pejoknon pu labangso theme ne ke-enpon. Lasi komatlo non Karbi Anglong pejok ke? Komat pene asong atumsi, komat a-party atumsi Karbi Anglong pejokpo? Nelitum chinilo, lake APHLC a-party anchotlo. Lapen J I Kathar anchotlo pu nelitum chinilo. Lasi nelitum non kevangji parliamentary MP election ahut Karbi Anglong mate lapen NC Hill apharman itum autonomous state lapen Sixth Schedule kepangtang pameji aphan Karbi Anglong asontin ahin sitame pachingthurji aphan itum candidate ingvaipon along akehai J I Kathar aphan. Lasi alangli aphan achu candidate kepaklang ahut social media thengno lapen rat thengno tame alangli lamchak chipilon. Alangli kehai arni pen mamat hemprek akam kepalongji aphan klemphitpon lapen ningkan pho angbong alangli hemprek palongvekji pusi alangli lamchak chipilo. Hala halo itum rat atum ta ning karong lapen itum anta ning karong. Halabangso alam longlok pen apotsi pini alangliphan kam keklem itum dode sangse itum klemlo. Lapen nelitum chot ke lake Karbi Anglong arat atum anta klemprolo, alanglitum anta pini dode sangse klemlo dak Duar Amla arat ta. Lapen Sixth Schedule aron ateng pen Karbi Anglong kachari aphan aron selampo, pithirpo, keche aso aphan voter list pen amen kangthan mate separate electoral roll keselamji aphan alangli klemvekji pusi alangli lamchak chipilo. Lapen Karbi Anglong along ke itum chinilo, non kacharibom Team Karbi Anglong atum la alanglitum ke di la nepotism pu ahormu pethepik, amethang aphan chemathalok mate adon arap aphan chelangchot di. Contract akam le punon adon aphan chipidet, komane a-ik aphan chipidet, komane amu aphan chipidet, komane apisar aphan chipidet, komane alok hai aphan chipidet. Lasonsi pathe rong amat arat atum abangke sungpikpik hangjanglo ilitum abang. Lake ilitum kadokave chomat longlo lake. Lapen sakuri ta aporial chelangchot. Dei, sitame ilitum chinilo. Alanglitum Arleng kethek aman ke aporial atum vote kipi pen alangtum kehai kali dei. Rat si alangphan kipi si kehai ke seta rat aphan langle. Lasi lason nepotism keklem abangke nelitum ning dokdetlo, Karbi Anglong arat ning dokdetlo. Lasi J I Kathar ke pulo, alangli jongsi power kevanglo, power kelonglo lapen MP kehailo pulote la nepotism ta alangli Karbi Anglong pen pavedetji pu. Kadokave inglong akhei do-an aphan ke isivet kelang ekdom mane homan mesi lang chariji pusi alangli lamchak chipilo. Pen hala halo Karbi arat mate inglong arat kenai ta. Lasi laheihui alamchak abangke nelitum ke ning arongpik hangjanglo, nelitum riso ejang pen chenglok lapen kadokave Karbi Anglong arat lake ning arong lake. Lasi non nelitum through social media ahoi pen rat aphan kepachini kangtung alamthe ang dothulang lake non kevangji March achiklo tarik 20 APHLC pen mega rally biji. Halaso a-rally lake Hemprek a-rally lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Karbi Anglong kedo inglong akhei an, Karbi akhei an ke halabangso a-rally vangpet nangji pusi nelitum through social media ahoi pen choningri lapen Duar Amla arat aphan sitame kadokave arat do-an ta halabangso arni kevanglap nangji pusi nelitum choningri. Lapen ison alam nelitum mathap, nelitum mena mathapbom. Nelitum la tarik 20 March achiklo mega rally biji pu nelitum chesik tanglo. Apotsi la BJP atum ke halabangso arni hedi la sarpimar aphan pangrumpo, la Orunodoi atangka keron, PMAY-G ahem keron, job card lapen ke ration card keronpo. Lason a-program selam pikli latum. Selam pikliji la Orunodoi amen pen hedi, nelitum apar a-meeting along nangpadun longle te jema hedi. Nangtum jongsi pini ho puna meeting dun rong pulo tangte, rally dun rong pulote, Orunodoi tangka nangpipe pu ketheri, lason a-program atum thekji, tarik 20 pulote. Athe nelitum pachindak lama diri. Latum thikve thekji lapen arong arong ok an kecho phak ok pacho lapen ke hor pajun a-program atum thekji. Lasi Karbi Anglong arat aphan non pen nelitum ahin pen kachoningri kangtung, mane kepachini kangtung lalo. Halaso arni ke nanglitum mathanon, Orunodoi atangka nangpipe te, nangtum meeting nangdunde te Orunodoi atangka nangpipe pu nangkipu abang aling aphan a-video footage endanon, alamthe endanon. Ba phone lang chingki tame phone record ennon. Lason atum aphan case pidun nangji, lason atum aphan langding nangne. Athema ilitum chini nangji, Orunodoi atangka mate Hemprek si kethelang. La PMAY-G ahem mate Hemprek si thelang. Orunodoi lake temporary lake, pini do penap ave. Seta Hemprek kelonglo lake permanent. Dei, lapen ke PMAY-G ahem ta lake dodorde ahem lake. Lake, dei, bang sorkar pen nangkim pithap nangkim pru kepatangte si kongji. Lasi hala PMAY-G ahem mate Hemprek si kethelang. Lapen ration card mate Hemprek si kethelang. Lapen kopine dak atum phak ok mate hor lahai apar ta Hemprek si thelang. Labangso alam mathasi halabangso arni kevangvek. 28 arni pen, mane tarik 28 pen nelitum Bokajan LA si pangchenglo. Bokajan LA along nelitum kelucheng lake Borjan constituency tanglo. Bokajan constituency tanglo. Lapen ke Sarupathar constituency tanglo. Lapen Arnam Langpi constituency, Arnam Langpi mate Deopani hedi, la tanglo. Lapen ke Nilip constituency tanglo. Lapen ke Duarbagori constituency tanglo. Lapen ke Socheng Dhenta tanglo. Lapen ke Howraghat pine constituency tanglo. Nomati tanglo. Lapen ke Phuloni tanglo. Mahamaya tanglo. Lapen ke Langhin tanglo. Lapen lason thaksi Langpher tanglo. Lapen ke itum lason dak Kopili nara tanglo. Bithung nangborlo amo, sabi Bithung ke mo angdung itiji pusi itum chesiklo. Bithung na pine po lapen ke lason thaksi non dak ke Duar Amla lo. Lasi motamot mane ketangtang ke LA hini ketanglaplo. LA hini ketanglaplo, non dak Vothatlangso LA tangdetlo pulote nelitum Diphu LA ke homosti kethom dolang. Dhansiri, lapen ke Singhason, lapen ke Lumbajong. La hini tang, la kethom tangdetlo pulote nelitum angko NC Hills tame damji aphan nelitum chesikbom. Jongsi nelitum jakong dolang pulote, lalo lam ke. Nipli lo dei pini pen ho. Tarik 28 pini ke nipli lo. Lalo. Neli men ke Sersing Bey lo, neli arpu abang ke APHLC Youth Wing Central Committee along Secretary in charge lo neli ke. Lapen nelitum ri sangho atum do, pachini, nang un-e dak po ya. Mo apor pachini na. Kedamtang so kachesong alam aphuthak CM pen pangdaklo, alam abang ke de notice pipo po. Tangte non anta laso abang notice piperek. Halaso ahut ahiring tangrak chesonglo, nelitum APHLC party ke thurdun lap atenglo. Inut, mate inut bang, inut banghini pu yang kelo bangkre-isi Karbi Asong Jap atum areng solo ke dei Bihari arideng pen. Chethang tharak du pen chijinso ta meme dei laso alam ke. angtan kevang atumsi ehem nangchedodun abang amonit si aphan kecheng nangkardep ba nangpathi akam keklem pu lake ko-an ketherak meme alam lo. Lasi netum APHLC party ma arding piklo, Sar J I Kathar ningje la PGR VGR along to tharli nun tilo, tum aron resi kedo tharli piklo. Non areng sodak lo, arleng atum sai jokje pusi pu nangkok pu jo, athema la-an chesong det aphi ansi tarik 20 February chiklo nanghanglo kedi, all party lapen all social organization lapen alangtum do-an kethek ding chehanglo. Halaso arni alangtum rat aphan thanlo. Puthot arni pen notice pipo eviction ji aphan pu. Lasi nelitum kachinidam ateng pulote, netum jongjung pen kachinidam ateng pulote labangso eviction ji pu adet kepaklang pen pini ake nikep pleng alo. Sa pini arni ta ingsamri. Lasi nelitum halabangso notice jo penap pen ke eviction po pu, ba notice paklangpo pu lapu rat aphan kethan ahut neli halaso slogan kehang penang an chetinglo. Cheting nangkoklo athe lake kachesong pinak mati di. Lasi neli kachesong ta slogan kehang ta neli pu. Political ale chu-enri, rat aphan chongthuiri. Political ale chu-enri, rat aphan chongthuiri pu slogan neli dak hanglang. Adhok atum kehangri pu ta nangpulang he, Karbi Anglong longle pusi hang nangji pu pulang. Athe nelitum abang kachinidam ateng pulote alanglitum chongthuidetji asonsi netum neli jongjung pen kachinidam. Chongthuithedet pulote lake itum angtar klangpo, rat theklong prongpo, lake kachoro si nangpu di. Seta pini arni anke nikep nangpleng alo, lapen non tarik 12, 13 aphi lote, maybe non election aphan code of conduct lagi lokpo. Code of conduct lagi loklo pulote alanglitum anke kono security nangkoi, police nangkoi ke di. Dak bang 1000 bak armu nangkoi ke police atum. Bang 1000 armu kelong aphan sungkrungpo, code of conduct lagi loklo pulote. Lasi alangtum isi pen ke non exam sulibom. Lasi la code of conduct lagi loklo pulote la eviction ji alam ke lake avelo. Jongsi la eviction si detlo pulote sitame la itum mathanon lake hala PGR VGR along aron re pen kedo Bihari aso atum he. Latum si kehailo pusi angthek nangklangpo. Belang pini bang governor damlo ke di. Governor damlo atum kachesong loklo latum. Aron ateng pen latum kachesong loklo latum dode sangselo. Latum aron pen chesong abang ke. Di, lasi latum kachesong loklo. Lasi non ateng pu latum election aphrang aphrang ke eviction ji alam ave. Lasi neli ahin jongjung pen labangso PGR VGR aputhak lahelo. Alanglitum prapjin pen election donon avenon seta itum ke longle si kethek mati di, ladak eviction det abang si keme. Lalo te rat aning samji. Lalo lasi neli ahin pen la PGR VGR aputhak ke lapu-an si ningje chotpo, kevangthu arni itum ko kenang do pulote rat aphan pachini ponbompo.